суратлагъа минг йыллардан да, минг йыллар деген неге, 3-4 минг йыллар нечик де бола. Неге тюгюл десе, гьали бу суратлар бизге гёрсетеген жанлар гьали югъарда бизде ёкъ. Кёбюсю къубайитлени суратын эте адамлар, этген о замангъы адамлар къубайитлени. Къубайитлер кёп болгъанын гёрсете. Шо тюрк халкълар къубайитлени оьлтюрмей болгъан, этин ашамай болгъан. Шо дин бизде де, якъутларда да, къайсы тюрклерде шо дин болгъанын гёрсете шу ерде. Шо гьайванны, шо къубайитлени оьлтюрмеген, сыйлы жан болгъан, сужда къылагъан жан болгъан. Тек мунда бир дагъы бир жанны биз гёребиз, бойну эпсиз узун. Гьали шо, гьали биз жираф деп айтабыз, гьали шо. Шо, муна ана биз гёребиз, къаркъарасындан бойну узун. Мен бизин тарих алимлерибизге де айтгъанман бир нече керен, шолай жанлар бар, бойну узун жанлар. Гьали буса билебиз, гьали ахтарывлар этип, гьали 800 минг ал якъдагъы ерни къазып, Дагъыстан алимлер ондан чыгъаргъан сюеклерин ахтарып къараса, пиллер, индиялы пиллер, жирафлар, шоланы сюеклери бар дей. Гьали шо да шолай тезги замангъы затны гёрсетеген сурат шу. Яда олар болсун, мен гьали айтып болмайбыз. 3000 йыл алда этген, 5000 йыл алда этген бу суратны. Яда шо заманда болгъан шолар, яда эсин айтып этген шолай суратны, шолай бир сыйлы жан о да болгъан къарагъанда. Даниял Апашны тайпасынданман. Бексултанов Арслангерей Камилович, Салаузданман. 1973 йылда шу юрт образоваться этген. Шу юртда болгъан, шу уьч де юртдан болгъан шу: Къапчугъай, Экибулакъ, Ахатлы. Вот. Шунда яшайбыз 30, уже 40 йыл. И айтагъаным, нагъы шунда гиччи заманым шу ерлерде гетген, шу ерлерде ойнай туруп, шу окрестности Учкентни ягъа бойлары шу. Шунда ойнай туруп гетген, атылып, шу ташларда зат эте туруп, шулай рисуноклагъа наткнуться этгенмен оьзюм. Суратлагъа. Суратлагъа. Бир интересный рисуноклар. Ондан къайры да мунда дагъы да хыйлы бар олай рисуноклар. Онда да баражакъбыз. Онда уьстде Алмалы деген юрт болгъан. Онда да баражакъбыз, Аллагь буюрса. Мен айтагъаным, шу местность, шу ер кишит историей. Ондан къайры да шу 500 метр тюпде нефтяниклер турба тартагъанда, шоланы линиясы толгъан эди курганлардан. Шу савлай линия, шу курганланы изучать, но опустошённый. Уже в те времена, шо заманда уже урлагъан о курганланы. Бу ерде Оден боламы экен? Яда Оден боламы? Валлагь билмеймен. Болмай бир. Айт гьали, Арсен, шу гьали бугюн биз не ер? Биз бугюн Учкентни ягъа бойларындабыз. Учкентни ягъа бойларындабыз. Шунда гетген йыл къышда гелегенде атланы къувалап, шу уьстден табылып геледим, атланы къувалап, тюпге багъып. Шулай ташлагъа къарай туруп, шу ерни шулай заметить этип, гёрюп шу ерни, эм видеоларына къарап, ютубда ата гишини биледим заочно. Сонг иш этип, шу ата гиши булан таныш болма сююп, гёрме сююп ата гишини, гелдим Къазанышгъа. Пахрутдин агъайны янына. Пахрутдин агъайны янына гелгенде, Пахрутдин агъай звонить этди ата гишиге, ата гиши де гелип, шонда гиччирек жыйын болду. Шонда гелгенде мен шо айтып, хабарлап, шулай номерлерибизни алып, шо направлениябыз бир, арив таныш да болуп, къурдаш да болуп, муна ана бугюн ата гиши гелди къарамагъа, бек довольный. Мен де бек сююндюм. Шулай довольный шулар. Машаллагь, бек сююнюп турабыз. Шулай арив чакъда, ноябрны 14-ю бугюн. Бугюн жувакъда бек арив. Гьали мундагъы 2021-нчи йыл. Шулай суратлар кёп бармы, нечикдир бу бойларда сиз? Мен шунда къарадым, шуну гёрген сонг, мен шу ерлени, шу гьар ташгъа къарадым, тапмадым дагъы шундан къайры затны. Дагъы тапмадым шундан къайры затны. Шу ерде бар, муна шу. Дагъы мен тапмадым шу ерде. А так, именно гелип шулай къарап, Къамхалбулакъ, о якъгъа, бу якъгъа къараса, может, барма да бардыр. Но шу ерлер бир китапда да, бир затда да ёкъ. Бармы, ата гиши, отмеченный? Шу гьали биз гелген ер, шу ерде булай гьали бу бийикде, муна къараса, тюпде муна адамлар, бизин ёлдашлар, барыбыз да минмеге ер де ёкъ мунда. Муна тюпде Сайпутдин агъай бар муна. Камерасы гьали астара гётерилмеге айлана. Биз шу ерге миндик, муна гьана ёлдашларыбыз да бар. Гьали бары да гьаран тыгъылып токътагъанбыз шу ерде. Муна Бекер агъай, Элдар эфенди бар, муна гьана артыбызда Элдар агъай да бар. Биз, айтагъаным, шу ерге гелмек учун бек сложный шу ерге. Бир укрытие ер шу. Шуну ичинде язывлар бар гьали. Шу язывлар, биз ойлашагъан кюйдегилей, муна шу Арслангерей тапгъан язывлар илмугъа белгисиз. Неге десе, илмугъа в основном тюпден шу доступный ердегилери бары да отметкалар этилинген карталарда, булай илму ахтарув карталарда гьар объектлер гирген. А бу Элдарда полный сиягьы бар ону. Элдар эфенди, сен де айтсанг, шу бармы сиягьда шу затланы гьакъында, шу ерни гьакъында? Ну, официально охраняется как федеральный памятник группа петроглифов, которая называется Учкенские. Плюс в 19-м году были выявлены две группы учкенских петроглифов, которые пока не имеют своего статуса. Федеральный должен быть, пока они его не получили. Может быть, вот эти две группы, которые нам показал наш соратник, да, Арсен Арслангерей, они относятся к тем самым двум группам, которые были взяты под охрану в 2019 году, но действительно ни в одной книге пока не фигурируют. Поэтому это в любом случае новизна, и это в любом случае открытие. Аппарат. Не, я так поднимусь, только мне вот этот аппарат. Дай мне аппарат, и я потом ухожу. Ходить не обязательно, дело не так. А тут места не хватит, тут мало пространства. Вон там лестница есть, хорошо поднимается. Гьали сизге бу айтажакъ бир-эки сёз. Айталы, Сайпутдин агъай. Уллу, уллу барыгъызгъа да горячий привет деймен, нечик айта орусча. Къайнар, къайнар салам барыгъызгъа да. Бу къарайгъан бу передачалагъа. Я Аллагь, я Аллагь, муна биз гьар заман шулай къыйынлыкъда, къыйын ерлеге гётерилип, булай айланабыз, юхламай, ашамай. Короче говоря, арымай, талмай. Зат, къызгъанмай, къаркъарабызны къызгъанмай юрюйбюз. Но для чего? Сизин яшларыгъыз, сизин внукларыгъыз билсин. Оказывается, сизин, бизин къумукъланы культурасы бек уллу болгъан, бек, нечик, богатый, нечик айта къумукъча? Бай. Бай болгъан культурасы къумукъланы. О саялгъа биз бугюн тангала гетебиз, сиз къаласыз. Сизге къалагъан затланы сизге гёрсетебиз. Шагьарлардан къайры молодёжь бир зат да билмей. Хоть шулай ерлеге чыгъып, шулай алып семьяларына гёрсетип, ону-муну къарап, булай айланмаса, унута, унута, бизин тарихибизни унута. Унутса, бары да айта: «Сиз кимлерсиз? Къуллар эдигиз, бизин къулларыбыз эдигиз», — деп. Бизин къуллар эди бары да. Шу китапны савгъат этемен нашим патриотам из Учкента, который... Сав болугъуз. Османский империяны къургъан Османны атасы шу. Къумукъ улан Эртугрул Къаягенли бизин къумукъ яш шу.